Amo nit gusto niyo nga badil, di ba? Kay magpakisalapi kamo. Sige, tukdaw kay babadilon. Anay ka pa, kay diri pa ako ready. Tukdaw! Anay, madali la! Anay! Maupay. Ano, titay? Uy, Kap! Ikaw man ngayan, Kap. Usog kamo, Kap. Adin lingkuran, Kap. Ayaw, okay na. Okay na, tukdaw na la. Sige, Kap, waray man ngani kami lingkuran. Ano mataton niya na, Kap? Mangangampanya unta kami. Tapos madiretso na la kami panhatag. Badil, badil ba, badil? Ah, sige. Pira kamo dinhi tanan? Bali, 349 kami dinhi tanan, Kap, usa nga balay. 349! 349 kamo dinhi, nga tulo man la kamo nga nakikit-an ko dinhi it iyo balay. Kitaa na gud dida it master list. Kitaa na gud. Pira? Tulo? Tulo la kamo nga adi it master list. Aw, tulo la ta ada ha master list. Tapos mayakan ka 349. Kon pira it adi it master list, amo it amon tatagan. Kay ano nga umabot 349? Sige daw. Diri na pwede an mga didto. An mga kanununuan ba namon? Mga kaapoy-apoyan. Apoy ha apdo, apoy ha tuhod, sugad ba? Diri na hira pwede? Ata, iday, kay diri na gad ito pwede nga mga kaapoy-apoyan naton. Kun waray na dinhi, diri na ito apit master list. Aw, iton. Ah, sige, Kap, waray kami it mahihimo, bali tulo na la kami. Importante, makadugang kami hit iyo botos, Kap. Sulibang ko, Kap, hano? Tagpira man it hatag niyo, Kap, kada usa ka botante? Ha luyo kasi, Kap, takbati, tag 5,000. Ah, 5,000 it ira. Oo, dapat kun gusto niyo, hano, Kap, hin mga kuan, gusto niyo hin damo nga tawo, hano, palabaw kamo, Kap, palabaw kamo. Dubliha niyo, Kap, dubliha. 10,000 it amon, 10,000. Aw, tag 10,000. Ito, Kap, didangahaw kami ha iyo, Kap, sigurado. Diri na magbabag-o it am desisyon kun amo ito nga tag 10,000 kada botante. Sigurado na, Kap, ada kami ha iyo. Bali, 10,000, Kap, usa ka botante it hatag niyo kanan usa la ito ka kandidato. O kanan tikang ha kapitan na ngadto han mga konsehal ito nga 10,000, straight na hiya? Kada usa la ito ka botante nga 10,000 it amon. Basta straight, straight la niyo, 10,000 it iyo makakarawat. Straight na. Straight, straight na. O sige, Kap, dida kami ha imo. Bisan magpalabaw ngadi hit luyo, Kap, dida kami ha imo. Sigurado na ito, Kap. Kay sugad ito, Kap, ikaw la it am butusan, an imo mga konsehal, kay diri man gud namon kilala nga tanan, hano. Ikaw la it am butusan, tapos an amon mga konsehal, mapili la kami. Mapili kami hin konsehal dida ha imo, tapos mapili kami hin konsehal ngadi ha luyo. Pira it iyo hatag, Kap? 10 gihap ito it amon igahatag, 10. 10,000 gihap. Diri 10,000, 10 pesos. 10 pesos la, swerte daw kamo. Aw, 10 pesos. 10 pesos la. Ata kay iparalit la man daw iton lamas, Kap, hano. Iparalit hin lamas hit tinola ito nga 10. Ambot ngani kun makasadang, hano. Mahatag kami hin 10,000 kun straight it iyo pagbotos, okay? 10 pesos kun diri straight o 10,000 kun straight. Bisan waray nagkakahihimo it mga konsehal nga iba. Bisan di pa namon kilala it iba, kun i-straight on 10,000. Aw, didi kami it 10,000, Kap. Oo, dida kami ha iyo. Straight na la ini namon, Kap. Sige, kay matikang na kita dayon pagbadil. Tukdaw kamo, tukdaw. Kay ano, may panukdaw pa, Kap. Yan, ano yun, intermission? May intermission number anay? Ah, matukdaw tanan. Kay manahatag na. Aw, ito. Matikang na kita han badil. Pwede usa-usa la anay, Kap, ako la anay. Oo, okay la, bisan usa ka la anay. Ano ito, Kap? Botelya. Botelya, tapos pusporo. Oh, anay daw, Kap? Anay daw, Kap? Nalilipungan ako, Kap. Nalilipungan ako. Ako'y nalilito. Anay la. Nagpapatawa ka man, Kap. Joker. Joker. Joker ka, Kap. Joker. Amo ini it badil. Ano ba't badil nga imo gina-expect? Kasiring ko, Kap, it badil, it igahatag niyo ha amon nga badil, hano, sugad. Sugad. Sugad? Waray, diri. Diri ito amo it badil naton yana. Diri na ito uso nga kwarta nga badil, diri. Amo na ini it badil, hano, it magpakisalapi. Aw, diri ngay-an kwarta. Aw, iton kay literal nga badil. Amo ini it gusto niyo, di ba? Magpakisalapi kamo, di ba? Amo ini it gusto niyo nga badil, di ba? Kay magpakisalapi kamo. Sige, tukdaw kay babadilon. Anay ka pa, kay diri pa ako ready. Tukdaw! Anay, madali la! Anay!